tate i pian nadinga, tate i tungtawna, pate in ta kinei leh hoih inteh ci-in, tua amau i cihna tungtawna Pasian in hong piak hi in ah, maw, tate in ah pate tungah leiba nei lo hi. Leiba nei lo pipi in leiba nei dan phial in, nong it nong khualna uh, nong ngaihna uh, nong zahtakna uh tawh, tua bangin ah thupha hong pia, hong paih na hihna uh, tua hangin ah ka lungdamna hong pulak ahi hi. Ahi zongin ah tate in ah pate tungah leiba i neih zenzen loh hang bang nei i hi hiam cih leh, tanute tapate aw, na nu na pate uh thu na mang un, na na pahtawi un ci ahih manin ah tua Pasian hong sawlna i sep ding bel om hi. Tua pen i nute ahih kei leh i pate tungah i leiba hi lo in ah Pasian in sitai sa lua e. Tha ngah mahmah ding e, Topa in ah i pawlpi sungah hih banga la phawk siam khawng, la sa siam khawng hong pia in ah khangnote bang sa ziahziah in ah, mate khangno bang a za om lam i theih takin bawl mi suisui e cih nop khia maw, kilawm in ah. Tha ngah mahmah ngei. Tua hi in ah, den a i gen mah bangin ah, bangmah hong pha het lo hi in ah, kiu cin. A taktak in ah hong pha pen ko pate hi in ah, pate no ta kong buan kong vak ding uh, na nikten na puansilh ding uh, na an nek na tui dawn ding uh, ko i tavuan ahi gige hi. Tua ahih manin ah nu le pa mi in ah leiba a nei zaw kim lai, tate in ah tua bangin nong bawlna uh thu hoih hi. Leibat man hi lo a, Topa hong sawlna i man man ahih manin ah thu hoih hi, lungdam ung. Tuni pate ni ahih zah khat in ah hih tan pen pen in ah pa nei nawn lote hong lainat mahmah hi. Ka lungtang hong vut peuhmah in ah khat veivei bang ngaihsun in a diakdiak in ah hih khang cing khin a pa nei nawn lote bel pha dawmsa in, khang neu mahmah lai keukeu a pa nei nawn lo tun ciang na nuam mahmah uh hi sa ngei ve. I om hun le i om loh hun pen a lungsim, a lung, a mai ngal dan uh, a kimuan dan uh na kikhai mahmah. A om lo cia bang leng, khualgam lampi zong a pai hi lo, sun khat a vak. I tun ciangin a lungsim uh na na tai lian in, kimuang uh in, sep nading khatpeuh, pai nading khatpeuh pai ngam lian uh ahi. Ahi mawk zen, a ciang a nute bang, a nu pi ko bang, ka innkuan nu pen khat veivei zi pai thei ve. Tua kha in a. Ahi hang a naupangte pen na nuam mahmah uh, tua nai khat sung om loh pak pen, bangci ding hiam, kha va mahmah uh in a. Tua bang a om uh ci ve hang, a nu ngen uh om lote, a pa uh om lote, bang na, amate, a kisam lo mahmah khat om in a, zong zong in a, mu zo lo e. Zong ua kisam, a lungtang ua kisam, a lunggulh mahmah khat uh om, la gen thei lo, la zong thei lo, la mu zo lo. Tua bang a om uh hi a, tuate bang lainat mahmah le thu zong i ngetsak a, ei tawh a kisukha sunsunte zong hoih tak a le, ei a dingah a hoih penpen hong deihsak tawntung a, i kisuih khak loh nading nangawn a, hong vil a, hong cing a, hong kem a, tapa khat bekbek a neihsun hong pia zah tung a, hong it pa nei hang a, tua i pa in a, hih leitung ah hong nusia lo bek hi lo in, vantung ah hong nusia nawn lo tan suak ahihnate zong a thakin a i phawk ding lo hi kei ahi zongin a, a thakin a hong phawksak nuam ing. I leitung pa sangin a, i leitung, i vantung pa ahi Pasian. Tanglai in a Mosi te nangawn, Abraham te nangawn, Jakob te nangawn, ai tana pa, ai kei le vantung khawng a cih ziauziau bek uh, tua zahtak a zahtak mahmah pa uh pen Jesu Khazih hong paisuk ciangin, Jesu Khazih in tua Pasian le ei hong zom lian ahih manin a, Jesu hangin a Pa hong ci hi. I thunget zia ding hilhna ah vantung Pa aw ci. Tua masangsiah tuiphumpa Johan ahi a, Pharisee te ahi zongin a, thunget zia ding ahi lote, vantung aw, ai kei le huan dan a om pa aw, ai kei le ka Topa uh aw, ci dan a, a gen bek uh, a sam bek uh hi a. Eite in Topa Jesu hangin i lungdamna lian mahmah a, tua thute i phawk tawntung lai ding zong kideihsak mahmah hang. Tua ciangin ah, i thu taktak i lutsuak ma-in ah, hih tengah pa nei laite in ah, i pate i zahtak siam mahmah ding, i pahtawi siam ding, tua pen nakpi takin ah hong hanthawn nuam ing. Zahtak siam, pahtawi siam cih ciangin ah, Facebook ah pa aw ngai ing ci-a, i lawm i ua khempeuh i muh ding a maw, i Facebook ah i koihna hi masa lo hi. Pawlkhatte in ah Facebook ah koih na maw, nisim a kitawng hi lele. Ahih kei leh, a pa thu mang lo hi lele maw. A ut bang a om in ahih hang a, mi khempeuh i muhna pa hong hi mahmah in i sim zen maw. Tua pen a taktakin a zuau hi. Pasian i itna le i pa thupha dawh ci pong mawk in, nu le pa kiangah khat vei sa dawh hen a nin tua thupha khempeuh a luak khia ding sa. A tua ci zah dong a hei om lai zen ve maw. Khat vei sa dawh ciang, khat vei bawng dawh, khat vei sial dawh ciang tawh nu le pa i piak theih thupha khempeuh a kingah ding sa. Pawlkhatte in ah nu le pa in thupha nei sa hi kawikawi hi. Nu le pa in thupha nei tuan hi lo hi. Tanglaina bel nu le pa in thupha pia mah, a yang tuate nangawn Pasian kamciamna tungtawn a hong pai ahi hi. Nu le pa in thupha khut sungah tua hi leh la kei a, a bik a buk a maw, a lom a tang a, a tawi zihziah a, tua teng i nget peuhpeuh hong pia, vok i gawh ciang hi zah hong pia, bawng i gawh ciang a tamzaw hong pia, sial i gawh ciang a thupha nei khempeuh hong luak khia in a, hong pia ci bang hi zenzen lo hi. Pasian in thupha hong piak theih nading a lampi, tuizawl dan in a, thupha hong piak theih nading a tuizawl hong khung mate, hong nuan theih nading a tua a tuizawl pen i nute i pate hi. Tua i nute i pate nisim in a a thu i manna, i zahtakna, i pahtawinate tungtawn a Pasian in a thupha pen tua hong luangsak hi a, na in a, a thu uh i manna hi. I it zawh kei leh zong phamawh kei phial, Lai Siangtho in na nu na pa na it in ci lo hi. I it zawh kei leh zong phamawh kei phial hi. Bang hang a it zo lo, kimu ngei mel lo i ci a it zo lo zong om kha ding hiam? I nu le i pa na, ahih kei i pate na hong vak lo ahih ciang a it zawh lo zong om kha phial ding hi. Pawlkhatte maw, ta a hong kinei ziau in a, tua ciang a hong na pa tawh koi lam tung hiam ci a na theih loh zong om kha ding hi. Taimang, pha taimang. Ahih kei leh, Zomite na i kamzat zawl ta hi ci maw. Zawl ta dan hi na, na pate in na nu na gaisak in a hiam la hiau lo. Tua bang zong om kha ding hi. Tua hi ciang a, i na tua nasepte i sep tektek hi thupi hi. Thupha i cih pen US a om hi masa lo hi. Australia a om hi masa lo hi. Thupha i cih pen gamdang a om hi masa lo hi. Thupha i cih pen i takkual a om hi a, koi teng pan a hong kipan hiam cih leh, i nute omna, i pate omna, buk neu khialkhial khat ahi zongin tua tengah thupha om hi. Pen, ua, hotel lian pipite, ua, gam hau pipite hong tawnsak hi masa lo a, Pasian thupha hong piak nading pen nu le pa tung tawnsak in a, tua bangin a thupha hong pia ahi hi. Tua ahih manin a, nu le pa nei lai peuhmah, pa tuni pa hi, pa ni hi zah khin, pa nei lai peuhmah tang in pahtawi ding hiam? Tua pen i nisim nuntakna ding ahi hi. Tua tungtawnin thupha hong luang ding hi. Thuciam Lui khempeuh na na en le uh cin, pa in a tate thupha piakna pen kimu zelzel ahi ve. Abraham in Isaac, Isaac in Jacob, Jacob in a tate thupha pia, tua ciangin a tate cih dan, pate tungtawn a tate thupha kipia cih pen Lai Siangtho ah mu hiam? Nute in a tate tua bang a thupha pia cih om lo lai hi. Tua ciang a, pate tungtawn na kimu hi. Tua hi na, pa i thupha piak loh, pa i lungtuak lo, pate a khasiasak khawng i om khak leh thupha ngah nading lampi om lo ding hi. Thupha tawh a kibang pawlkhat hong om kha ding a, tua pen dawi hong pia khawng hi kha thei zanzan ding hi maw. Hong ne kik thei sam hen pia, hong ne kik a cih dan a, hong ne kik nuam gige a, hong thausak kingkeng phot khawng hi na hi mel zong bang hi thei ding maw. I gen nop bulpi bang hiam cih leh, Lai Siangtho i et ciangin a, thupha pen Pasian kiang pan hong pai hi a, a diakdiakin pate tung mah hong tawn hi. Tua ahih manin pate in ah zong i tate thupha piakhia kei ni. Tate in ah zong i thupha nak ding pate hi. Ahi zong thupha i deihna bek tawh va mai-et ding hi lo a, Pasian i cihna in hong zu ne sa ne a kidia, zu le sa tawh kidia a na om ning ne hang maw, Pasian in thupha hong piak nading pen tua pa tung a teel hi. Amen. Pawlkhatte nih a pate uh pen gina pha lo sa uh hi. Pha lo khawng om uh hi. A thupi sim hiau lo khawng om ahi. I pate pen nin bungah i seng phial mawk zongin maw, nin bungah i seng phial mawk zongin zu ne sa ne in ah kidia in ah, tua bangin gina mahmah lo a ci a, kineh zo lo, lamsak kineh zo lo. Pute le ci a, pute le lamsak kineh zo lo ci maw. In, a taktak in ah pute cih sangin ah maw, pate ci mai ni. Pate pen a kineh zo lo, a kikan zo lo, a kiphu zo ngiat lo hi. Amau i pualamah ci ni, pate i pualamah thupha hong masa hi lo a, pate i sung pana hong luangkhia thuphate pen Pasian hong piak thupha a kicing ding thupha hi ci tua zong nakpi takin a kiphawksak nuam hi hang. Thupha pate tung panin hong pai zah khatin hamsiatna zong pate tungtawnin hong pai ahi. Lai Siangtho sungah hamsiatna ngahte a naupa na sem ding ci ei. A nuam ci ci het lo hi. Tua hi thupha pen pate tung hong tawn mah bangin hamsiatna zong pate tungtawn mah hong pai ahi. Nute thupi lo hi kei, thupi mah hi. Ahi zong tua pen Pasian lampi ahi hi. A langkhat lamah zong i lau i kihta gige ding a thupi hi, pate. Hong puisam kha mawk leh, hong hamsiat kha mawk leh cih zong phawk gige ding maw. Tua lau mana va mai tuttut ding cih bang zong bel a gen hi tuan khangin Topa i zahtakna tawh i pa i thu taktak i sung ta ding hi. I nai hong tam pian ta in ah, a sau lo thei thei ding in ah hong hanciam ding hi. Tuni i kikup ding a hong tel thulu, a Lai Siangtho pen a mun lian in ci lehang Samuel Masa a lian 1 a neu 8 lian hi in ah, ahi zong Samuel Masa teng le Samuel Masa a lian 1 le a lian 2na a huam in en in ah, tua tungtawn in ah thu pawlkhat sim ding hi hang. A thulu ding sawm sangin hoih zaw hi lo ka hi hiam cih a thulu hi ding hi. Hoih, papi teng maw, dena letsong sang teng khempeuh i zite i en giugiau tek de aw. Hong ding sin vua le hehpihna tawh papi teng. Pa ci di bo guai, amen. Khat, nih, thum. Ka pa sawm sangin hoih zaw ka hi lo ka hi hiam? Ngaihna aw. Lungdam e le na na tu dih bo. Tua pen cih takpi ding hi ei, ciah ciang na na ci bo maw. Ong it ing na cih khit uh teh tua na ci lai na uh cin nitak ni ong lim mahmah ding hi. Ei pawlpawl pen kiten khit a kipan tu dong ong it ing ci kik nawn lo mawk hi le maw. Aina, i kiten ma ciang, i kiten tung, i kiten kuan ong ci nawn lo. Peng lo ta, i zen mate. A tung a pen na ing ci, ma zui khalkhal maw. Sia na mung bang hi le, siamate i sang kahna khawng, zum kahna khawng, va suk zui, va to zui, na ing hi kei mate. A khat bang nawngkai sa, khawng ci hiam ta le. Va zui tantan hiam, kua kampau hiam ci, en ding hi hang. Samuel Masa lian 1 a neu 8na ah, hih tapa sawm sangin hoih zaw hi lo ka hi hiam cih pen Elkanah i kampau ahi hi. Elkanah i nuntakna i et ciangin ah, a hoihna tampi tak om a, a hoih lohna ci-a i gen ding ahih leh khat bekbek om hi. A yang tua nangawn zong dente gen to lai ni in ah, a tua cih theih nading lampi om phial ahi na hi. A hoih lohna khat in ah bang hiam cih leh zi nih nei cih ciat hi. Zi nih a neih hang pen a zi masa Hannah in ah ta nei lo. Judah te i ngeina ah Abia khang a kipan a Pasian in a kamciam tapa a kamciam hi ngiat leh a khang a kizui ngiat ding. Tanu tapa pawlkhat nei hi. Tua hi in ah zi nih a nei khapa ahi hi. Thuciam Lui lai in ah zi nih nei pen tam sim mahmah a, zi nih nei khempeuh i nuntakna i et ciangin ah zong a buai lo khat zong om lo huaihuai hi. In, bang hang a hih banga i ci nuntak hiam cih ama i pianzia tawm khat pen sawm ding hi hang. Hih Samuel Masa bu, Thuciam Lui sungah tun, en Sia Na Mung in ah hong hilh in ah, a ban tak hong hilh to in tong thei mah in ciapteh ding a thupi vive hi in ah, kei bang zang nopsa peuhmah ing. Sia Ngai Khai in zong zang nopsa. Tua bel tel mahmah ing. Kam ka liang a ngai cia ka cihna. Tua hi in ah, tua a bubu a simto in, tua i simtohna ah, i khuadak toh ciang bang mu thei hiam cih leh, thukhente hi. Joshua i Mosi makaihna hih tan bang ahih leh, Joshua pen hih tan khawng hi ei ve. Tua khit teh Kaleb a pen hih tan khawng hi in, tua pen a tapa pen hih tan khawng hi in, tua dan a hong niam suksuk e. Hong niam suksuk in Samson te pawl ciang bang hi mahmah lo ngeingai ta maw. Kiuhbak nop, tawsui nop pian ding liau mai. Tua hi, tua bang a pai suksuk, pai suksuk, pai suksuk in a tawpna ah hih thukhente pen bang kong khawl zen hiam cih leh, Sodom le Gomorrah khuamite dan lian kong khawl uh a, tua khit ciangin Pasian gal do nawn lo in ah, amau le amau tualgal, amau u sung nau sung pen kithat in ah, khat cih taka kithat, tampi tak kithat in, Benjamin te bang bei dektak uh in ah, mi pasal 600 bekbek a cian lai uh hi. Numei zong Benjamin te hong tam kik ahi hi. Tua hi in, Thukhente a lian 19, 20, a lian 18 pan simto leng, 18, 19, 20 pen simto lehang bang kimu thei hiam cih leh, Ephraim mual ah siampi khat om in ah, tua siampipa hong pai in ah, tua siampipa in zineu khat nei in, a zineu ciah in ah, va la kik in ah, Ephraim mual lam hong tung kik in. Tua Ephraim mual lam ah bang tuak hiam cih leh, a zineu pen a khuapi mi khempeuhte in ah, na na zan thapai na na mawlpih uh hi ci. Ahi hang tua bang a zan thapai a mawlpihna uh pen kua hang hiam cih leh, ama hang a kongkhak len a, a na si mu maw. Tua a muh pen zong bang hun a mu hiam cih leh, zingsang a thawh ciang a lunghimawh mahmah in ka zi bang a ci tam maw ci a zong hi peuhmah lo. Zingsang a thawh ciang amah kia a khualzin na zon ding a kikhuai, kikhuai, kikhuai in a, tua ciang a kong a honpih leh a zi si ci lailai. A zi nak phawk lo hi hen tua in maw. Tua ciang a, a zi si ciang a heh mahmah kawikawi in, a zi seh 12 suah. Tua ciang a Judah teng i, i sanggampa Benjamin hih Ephraim mual ah teng in kei hong ci bawl ei ci. Tua pan a kitawng cih tak a kitawng uh. Tua ma in bang piang lai hiam cih leh, tua Ephraim mual panin a kamsang khat om in Micah kici khat hi in a, tua in a milim ci pah pha lai, milim biakna Israel te makai lo in a, kum sim in a, Shiloh ah, tua laitak a Shiloh bek a biakinn om ahih ciang a, Shiloh ah kum sim in a biakpiakna pia in pai den hi ci. Siat cih tak a a siatna mun pan a Elkanah kici khat hong piang. Tua ahih ciang a hih pa pen amah zek lo hi kei leh, tua siatna phualpi pan a hong paikhia cih leh a sia lo mahmah ding hi. En tua kimlai siatna phualpi pan a hong paikhia na ah pen hoih mahmah. Judah te i ngeina le Pasian i thukhun, thukham piakna ah Paikhiatna lian 23 a neu 14 panin biakinn ah pai hamtang ding ci a Pasian in a sawl ahi hi. Tua ahih ciang a hih Elkanah pen ama omna tua Ephraim mual kuam teng panin a Shiloh ah kum sim in a tua pawi thum a dingin biakpiakna pia ding a hong pai den hi ci-in a hong gen hi. Tua ahih manin hih Elkanah pen zi nih a neih khak kiau bek hi kei leh, amah pen siatna phualpi pan a hong pai mihoih penpen khat hi a, neihna, neih khakna zong, a masa pen in a ta na na nei lo cih ciat, ta nei thei lo cih ciat ahih man ahi hi. En tua le tua bang a hong om in a kum sim a biakpiakna pia uh, tua bang a pai uh, tua Hannah in a ta neih loh ciangin a Peninnah a lak beh, Peninnah a lak beh. Na mu lo vai ve ni Peninnah pia i puai. A pasal i zi masa hi, a zahtak ding ahi maw. A kah dong a phin ci. Na mu lo hiam bua, i tate khawng a kah dong hong phinsak ni hong thei ven maw. Ai kei ei mahmah zong ei neu lai pian. I kah dong a hong phin sese khawng hong hi. Mu deuh mai mahmah hi. I phet in a pen nau hong ci lai nawn mawk lo. Nupi ta nei khin mate. A pasal Elkanah pen mi gina mahmah khat, siampi nam khat hi lai. A tua kim lai a zi pen a zipi ama dinga a u, a innpi nu ahi kim lai pen a kah dong a phin den se. Ama phinna pen zong ama i zing thawhakna hang peuh hi lo ahi pen. Ama kisin lo in a peuh hi nen nam kei ci bang hi lo. A ta neih lohna hang a hong kithawi in a, an zong ne lo, tui zong dawn lo, kap a, a kap mai. Tua bang a om ciangin a Elkanah in a, a zi Hannah kiang pai. Hannah aw, a bang dingin a, an ne lo in a om na hiam? A bang dingin kam ne lo in a om na hiam? A bang dingin na lungtang kitamsak na hiam? Ci mai kum kei in a, a mel mahmah i et ciang a pen a lungtang a kitap lam kithei hi. A lawmpan bang hangin a na lungtang kitamsak na hiam? Hong en dih ve, kei pasal sawm sang ka hi hiam ci-in a, tua tawh na na hanthawn hi. Ahi zongin a, Hannah in, hoih zaw mah ci uh ci-in a, nui san pai sia sia ci bang zong tuan lo maw. Bangmah dawng se lo in a, ama lungtup lian ahi, pai ding tengin a, biakinn ah thu ngen hi. Tapa khat ngen. Tua teng pian tawh a bei hi in a, khang tangthu mite i min a kigualhnate bel khat vei nih vei hong suak kik bek in, tua lo, a nuntak ziau le a innkuan sung uh tua teng hi pian hi. Ahi zongin a tua milbial teng ah bang sin nuam diam i hi hiam cih leh, thu li sin nuam hiam. Thu masa in a, hih Elkanah in a, bang hangin a, a zi tungah pasal, ta pasal sawm sangin hoih hiam, ci ngam hiam, ci thei hiam cih thu maw. Ama i nuntak zia koici bang hiam cih en ding hiam. Thu masa in bang hiam cih leh, hih Elkanah pen a zi a it mahmah pa khat hi cih tua a masa in a i phawk ding deih hang. Zi it, zi hong gen khawm ing ei, mi khun khat out ai. Pian na, mi khun khat out ta. Pasian mai a i din teh, Topa Jesu mai i din ciangin a, hong piaksate tungtawn a hong sik ding hi. Tua hong piakte lakah ei a ding a, a lian penpen, a thupi penpen in a, i ministry hi lo hi. I pawlpi hi masa lo, i sangte hi masa lo, i sumbawlnate hi masa lo. Maw, i khamte, i ngunte, i suak manphate hi masa lo. A dang tuamtuam hi masa lo. Ka zi, kei a dingin a, a thupi pen le Pasian i hong sik kik masak nading pen ka zi ahi hi. Ka it hiam? Ka it hiam? Tuma kum li, kum nga phial hi bek ta in cin, sanga kan sep Asia tawh in a, a kal laih ahi. A tapa in ama kal khat hawm in tua tawh a zi tuni dong nuamtak a nungta ahi hi. Tua khat tua a zi a kal laih ding sung le a kal laih sung buai lo mahmah in a hawm hi. Ahi zongin a, tua teng tungtawn in a bang thu kiza hiam cih leh, Asia tawh in a, amau nupa tawh kisai a thei kha khempeuhte in a bang ci uh hiam cih leh, a min in zong lo nawn lo in a, zi it pa ci hi. Tua tangthu tuate ci pan a hoih hia guai. A min a zong lo nawn lo, sia niu ci pan lo nawn lo. Zi it pa ci, zi it pa tung ta. Zi it pa. Tua pen ei papite a dingin a, a zak nop, i zak nop pen ding thu hi maw. Pa mahmah ei. A innkuan vak zo ei, ci dan khawng pen ei zak nop ei thu dan a. Ai na, ai hang tu pian mawk hi a ngei. Nei keng na cih nop le maw, nang le nang na kisit le, zum pan na ciah ciangin a, gilkial mahmah saphian in na ciah ciang, a na na min nai kei le bang lungsim nei na hiam? Eh, bang ciah tu tan vei bang eh, su thapai na hi uh, na ci kha hiam? Na ci kha le maw, Sia Thawnpi. Ka puan hi, tu tan ne kisawm nai lo maw, i cih khak le, i zite pen inn teng dan pen a nei hi. I mehlim kei, al kei ci-a i phun khak le, I zite pen innteng dan pen a nei hi. I zite innteng hi lo hi. I zite pen i cing i san lunggulhna a kim nading cianga Pasian hong piak zong hi lo hi. Mangten sex slave ci maw. Tua ding zong hi lo hi. I zite pen i sex slave ding zong hi lo maw. Khazih in ah pawlpi it lua mahmah in, pawlpi a ding a nuntakna pia a, pawlpi puah in, zun in, pawlpi gina tak in le it veve in, pawlpi ni khat ni teh kawk a bang lo ding a, a puah it hen la, zun hen la, puah hen ci-in ah, Efesa 5:25na pan hong gen hi. Amen. Amen. Pasalte i tavuan ding tua hi. Hoih man hi kei, a nuansiam man hi kei, kizen man hi kei, kamsiam man hi kei. I zi ahih manun ah, i bang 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 hi ta leh, i it ding hi. Elkanah in ah a zi it cih taka it, a zi khitui luanna mu. Ai. Kei bang ka zi khitui luanna pen mu pakpak het lo, mate thei lo, kha dia ngeingai in ah. Tehteh pio mah nene na lele te pua hi na. Baih lo. Elkanah in pen thei lianlian ahi ei, i pahpah na pen. A zi it lo kisa a, biakpiakna kum khat a tawm pen, biakinn ah, biakpiakna piak uh teh sa go, sa ne uh, innkuan a sa ne ciang uh, tan nih ta pe lianlian se. En lo i tate khong tan nih pia, i pasalte khong a puat teng khong pia i lian maw. Ai na, a thau pian teng, tate i peh zawh loh teng khong. Bang hang, ama dingin ah tua a zi pen a thupi penpen ahi hi. Ne ding om leh, ei lo, kin ne masa nuam pian in ah, mate. An a cin kia le kem thu masa ko. A gilkial ei. Kem thu masa ko. No, na na huan ki kong ki kong kong le ling ci, kong kong sop leu te ci la. Tua ding hi lo hi. It mahmah ding hi. Elkanah in ah a zi tan nih pia hi. A khitui luan ciang mu hi. A kah ciang mu hi. Dah mai a lungsim kitam a om ciang, a muh ciang a mu lo kinei ci lo hi lo lai hi guai. Papite thei bo. A mu lo kinei thei hi gei lo maw. I numeite kahna khong thupi ki e. Ci kong mawk in ah, nusia, nusia ziau thei maw. Tua hi lo, Elkanah in thei hi. Thei na ki, a ne khit lam na thei lo, a ne nai lo lam na thei se lo. An ne khit maw cih zong thei se lo. Bang hang an ne nai lo na hiam? An ne lo na hiam? Bang hang lungsim kitam in a om na hiam? A zi it ahih manin ah, a zi hih zia thei khia mahmah hi. Hi tangah thu masa in gen nuam hi a, zi itna. Nihna ah hih pa i hihna a hoih mahmah thu nihna bang hiam cih leh, a innkuan pen biakpiakna biakpih maw, Pasian biakpih hi cih tua mu thei hi hang. A diakdiak in ah koi dandan ah kimu thei hiam cih leh, Samuel masa lian 1 neu 19na ah kimu thei hi. A innkuan un ah Topa bia uh hi ci. Samuel masa lian tua Shiloh mun ah a innkuan un Topa bia uh hi ci. A innkuan uh pai liailiai uh, a innkuan uh Topa bia khawm uh hi. Inn ah pen Topa bia nuam mahmah ding uh hi. Hih tangah gen lian dong, inn ah biakpiakna bek hi lo in ah, Zekai zaw i ciah ton ngei lo in ah, nai dang ta bang kihel cih khawng hi leh pha dawng sa lai ding aw, phial mawk a. Pawlkhat ta pen, pawlkhat pen kal nga khawng bek kihel. Koi koi pai ta leu maw. Koi koi pai ta leu, kal nga khawng kihel se in ah ton ngei lo se uh hi leh. Se, se. Uk dan na tuam, tuam. Hih tangah Elkanah in ah, a innkuanpihte, a tate zong pai in ah neu teltel kha ding uh. Tua amau i Ephraim mual pan a Shiloh a biakpiakna pe, masa hiam khat pai ding uh. A tate no neu lai uh lo ciang in ah om bo, ci ziau zong kingah mahmah kha ding hi. Ai hang ci lo, paipih teltel. Samuel bel sawm nai lo ci ni, bangbang hi leh paipih teltel. A innkuan kuan mah vua maw. A zi nih mah tawh ci mai ni. Kikhel kik thei nawn khat om ahi. Late nambat 87na tang 2na ah bang ci hiam cih leh, Late nambat 87 tang 2na ah, Topa in Jacob tenna khempeuh sangin Zion kongpite a it zaw hi ci. Bang a cihna hi lo. Jacob tenna cih ciangin Jacob Israel te khempeuh i a tenna uh, a khua uh, a innte uh, a bukte uh, tua a innkuankuan a tenna uh sangin Zion kulhpi it zaw hi. A khiatna in bang na hi zen hiam? A it zaw thupi a sa zaw hi a ci hi. Amen. Tua ciang innkuan a kikhopna a thupi mahmah ahihna kiphawksak nuam hi a. Pawlkhatte in ah innkuan a kikhop ding pen thupi sa hiam lo, inn a kikhop mawk na nge. Tuni kua teng kiseh ding delegate. Pawlkhatte pen bel kum khat a khat vei bek delegate a pai ci leng maw. Tua ding zong mah ahi ve maw. Ahi na. Kum khat a khat vei khawmpi sim a delegate a kiseh ding bek hi a. Ahi a pawlkhatte bek nisim a delegate kiseh. Inn ngak ding a tam zawzaw hi kei mawk in a khat peuh nih peuh maw. Ahih kei leh, pawl taxi sapte bang, taxi sungah a ta lian teng bek pai. A ta lo teng pai lo. Kikhawm ding kiseh, inn ngah loh phamawh. Bang hang ngah loh phamawh ding hi a deuh guai. Ci lo maw? Tua Nipi ni nai ni kiso i kikhop sung ciangciang, i inn Pasian in hong kepsak zo buang inteh cih um kei leng Pasian bang a i zat ding hi nawn ding a. Tua bang i up loh Pasian in vantung tun ding um khol ding hi maw? Na ci uh hia? Tua hi in hi tengah, hih Elkanah i thupina, a innkuante gamlamah kah ta leh innkuan kuana kihawk a, kipua leh lak a, lampi ah ni bangzah hiam khat tam phial ding uh hi ta leh, biakinn ah pai liailiai uh hi. Tua pen Pasian hoih a na sak ahi hi. Zion kulh kongpi ah Pasian mite kikaihkhawmna pen amau inn ciat a biakpiakna a piak uh sang Topa in hoih sa zaw hi. Tua nuam hi hang. Joshua in ah, kei le ka innkuanpihte in Topa na bek ka sem ding uh hi a cih, tua na sem cih ciangin ah nasem bek a gen hi lo in ah biakpiakna a gen ahi. Tua hi in Joshua in, kei le ka innkuanpihte in Topa na bek ka sem ding uh hi, Topa bek ka bia ding uh hi, ka Topa ka bia khawm liailiai ding uh hi. Hih kiangah thu um mite kikaihkhawmna munah kei le ka innkuanpihte in Topa na, Topa ka bia ding uh hi, a ci ahi hi. Tua ciangin ah Korintu masa lian 7 a neu 14na ah zong hong gen hi. Pasal piangthak, a zi piangthak lo, ahih kei leh a zi piangthak, a pasal Topa muhna ah a piangthak pasal hangin, ahih kei leh a piangthak numei hangin ah, tua a piangthak lo zaw pen Topa muhna siang lel hi ci. Vantung a tung ding a ci hi lo a, ahi zong thukhenna ngah pak nai lo ding cihna, hun pia lai, chance pia lai cihna ahi hi. Hi, tua ahih manin a diakdiakin ah pate in i innkuante kikhoppih ding hi hang cih thu nihna gen nuam hi hang. Thu thumna ah pate i innkuante tawh a diakdiakin ah, i zite tawh tengkhawm ding hi hang. Your family, mate, to worship. A thumna pen live with your family maw. Na innkuan tawh tengkhawm in hi. Peter zu masa lian 1 a neu, Peter zu masa a lian 3 a neu 7na en leng bang kimu thei hiam cih leh tua tengah Peter in ah thu um mi teng khempeuh limtakin ah hong vaikhakna kimu thei hi. Bang hong ci hiam cih leh hong sim nuam ngiat ing. Peter masa lian 3 a neu 7. Tua bangmah in pasalte, pate aw, na zite uh tawh kitheihsiamin om un ci. Kitheihsiamin tengkhawm un. A masa in ah tengkhawm un ci hi photphot hi maw. Tengkhawm un. Koici banga tengkhawm ding, kitheihsiamna tawh tengkhawm un ci. Hih tengah tengkhawm cih ciangin ah, hi. Na zite uh vak sansan kei un. Thupi mahmah ahi khol kei nak leh maw. Na lawmte khawng tawh kithuah miangping sai khawng tu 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 in ciak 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 se kei un. Mawhna kithuah thuah ding hi maw. Niangtui sai khawng a kinnel nei lo a tu a mawk ciak ciak pen mawhna tam kibawl luai ve tua munah. Mawhna workshop pi khat suak thei hi maw. Mi la kigensia zel, hua tang kigensia zel, hua tangah pen ci toto, ci toto in ah, mawhna pen i thuapthuap to e. Tua in ciah ding ngen ding maw, i lawmte thupi lo hi kei, thupi mah hi. Ahi zongin a thu thu hi ta hen. Thu om le kimu pak ding, kikhawl ding, thu kingetsak ding, kihanthawn ding. Tua khit ciangin nasep tektek kiphawksak nuam hi hang. Thupi mahmah ahih ciangin Peter bang, pawlpi tangthu ah bang ci hiam cih leh, bawlsiatna om in, bawlsiatna tam mahmah hi mah ta leh, Peter pen a zi tawh khualzin tangtang hi ci hi. Paul in ah Korintu masa a lian 8na, a lian 9na sungah bang ci hiam cih leh, kei zong maw ci, sawltakpi khat hi. Peter te dan, James te dan, Jude te dan in, Jesu naute dan in ah, kei zong ka innkuan nu tawh, ka innkuante tawh khualzin in ah, pawlpi in ka khualzin man ding uh hong pia leh ahi thei lua hi. Ahi hang ken tua, kei tua bangin ah om lo hi, ci-in ah Paul in hong gen hi. Cih nopna bang, Peter hi bang ci ngeungeu. Pasalte aw, na zite uh tawh teng khawm un, nusia sia kei un, vak sansan kei un, khualzin sansan kei un, teng khawm un la, na teng khawm uh teh kitheihsiam mahmahna tawh teng khawm un. Tua ciangin amau pen a kitam baih zaw beel tawh kibang hi ci. A tawm man zaw ci lo hi maw guai. A tawm man zaw ci lo hi. A kitam baih zaw beel tawh kibang ahih manin dawm mahmah khiankhian un, bawhlung hi lo hi. Dawm un. Na dopna koici banga dawm ding, vak un. Tua ciangin ah, i zite tawh i vak ding hi guai. I zite tawh nasem a liangsaksak in ei pen lum cih bang ahi thei lo hi. Pasian in ah damna hong pia a, nasem zo, nasep khat tawh i vak zo kei, nasep nih sem ding. Zite innkuan sung teng tavuan na sak in ei pen lumlum mawk gen tawh kimawlmawl cih bang ding hi lo hi. Zite vak ding, vakna ah zong Pasian thu tawh vak ding, an nek tui dawn tawh vak ding. Tua ciangin ah protect ci-in ah bit, a bit a kem ding maw. Mi khawng in peuh na na vaw zanzan in ah thei mel lo in kithuah lo hi ci, ci dan te pawl hi lo ding. A bit a kem ding, cing ding. A lungsim uh a khasiat theihnate uh zong cing ding. A heh theihnate uh zong cing ding. Tua bangah pasalte na i zite i cin ding hong gen ahi hi. Tua ciangin ah bang ci lai hiam cih leh pahtawi un ci maw. Pahtawi un. Tua ngeingai teng pen tang khat sung le a om hi zen hi ei guai. Pahtawi ding ci. Tua hi leh ci a tawpna tua ding. Tua khit ciangin thu ngen ding. Na zite uh tawh om khawm un, kitheihsiam in om khawm un. Hoihtakin ah dal un. Mawh theih nading tuamtuam, siat theih nading tuamtuam, a hoih lote pan dal un. A kisapte uh sik un, pahtawi un, a kitamzaw te hi dawm khia mahmah un. Tua hi leh na thungetna uh hong kikhaktan lo ding hi, ci hi. Elkanah in a zi pen tua ci lua kisa, an nekpih, tutpih, a dah ciang dahpih, te theihpih, a lungzinna, a khasiatna theihpih, an zong limtaka pia hi lai hi. Tua banga a bawlna mu thei hi hang. Tua hi in ah a zi pen a it bek hi loin, a innkuanpihte biakpiakna a piak khawmpih bek hi loin ah, a zi tawh teng khawmin, kei an lim lo e. Gialgial mah le lim zaw in ciang a. A tawpna ah, Elkanah in ah a zi a innkuanpihte pen Topa i thuneihna, Topa khut sungah ap hi cih tua i phawk ding hi hang. Ei pate in ah guai, tuni a inn kikhawm pate in ah i tate Topa i ap ngam tam? Topa, nang deih bangbangin ka tapa, ka tanu, Topa hua tengah, hua mualdawn ah kuamah in hong theih loh nading mun khatah, missionary a kuan dingin zong na deih leh zang inla, na zat dingin na khut sungah hong ap ning ei ci ngam diam? Topa ka tapa na cih sam hang. Topa na khut sungah hong ap ing i cih sam hang. Puansilh nai lote laka mission pai kuan mi khawng bel phal pha lo pian. Topa ka tate na ngai hi ci. Hi mah ei leh a masa tang sawm ong gong thu nga. Ei, Topa hih pen siavuan ni. A nihna hong leuleu. Ei, Topa hih pen engineer ni. Na pen hong zo phayau lo. Thum vei phi ta hong puan nai lo. Topa na khut sung ka tate kong a phi lo hi hiam? Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho sang ka hen. Lai Siangtho sang kipuak pho ka hen. A om lo a gen hi lo ka hi, a om takpi ahi. Man, hua mual a puak nuam le puak hen, hua gamtang a puak nuam le puak hen. I khuasung ah omsak ding ahih loh leh ama thu hi hen. Kumpi suaksak ding ama ahih leh ama thu hi hen. Topa khut sungah Topa hihte na ngah hi cih i tel ngam ding hiam? Elkanah i nuntakna i et ciangin ah, koici bangin a tate Topa tungah pia hiam cih leh, Hannah in ah thu ngen ahi ve. Hong ngen in ah, Topa ta hong pia in, tapa khat hong pia, nang a dingah hong pia kik ning a cih teh Pasian tapa pia in. Tua ciangah nawite in ah a nawi khen hun ta. A khen hun ciangah, Hannah in ah bang ci hiam cih leh a pasal kiangah, hih Samuel a suah ma in ah tua dan, tua dan, hoihtak ne hen la, tua khit ciang Topa pia in aw ci in ah, Samuel masa a lian 1 a neu 23na ah hong gen hi. Lai Siangtho i et ciangin ah a diakdiakin ah Gamlak Vakna a lian 30 a neu 6 pan en suk le hang. Gamlak Vakna a lian 30 a neu 6 pan en suk le hang. Zi in ah Pasian tungah kamciam a neih hang, a pasal thukim kei leh tua a kamciam pen piak kul lo hi, ci hi. Pasian ngiat in a maisak hi. Tua hi in ah, pa piak hang, Elkanah in ah, pia dah aw, phamawh kei ken, na dang sem ding deih zaw ing, a cih leh Pasian heh lo. Hi ngiat hi guai. Pasian a phal hi. Tua ciangah a zi i kamciam khempeuh pen a pasal in ah kam khat tawh a vek a kankuat mang hi maw. Mai ngei hang kankuat kei lo ning, Hannah aw, na kiciam bangin Topa pia in, ci ziau hi. Paikhiatna lian 13 a neu 1, 11 pan en le hang. Tapa upa penpen pen Pasian a hi, ci ngiat hi. Ahi zong tua tapa upa penpen pen Pasian a dinga a kipia tan suak ding a deih kei leh bang hiam khat tawh, ganhing pawlkhat tawh maw, ngun pawlkhat tawh maw, a tam khol lo sum tawh a tapa upa pen Topa a pana gumkhia thei. Tua hi in ah, Elkanah in ah hih nuam leh lampi nih om ahi ve. Lampi masa pen a zi kiciamna pen phiat thei sia, Pasian heh lo hi. A nih a, nawi a piak nawn lote biakinn ah paipih in, tua ciangah la hoih mahmah khat hong phuak ahi ve. Samuel masa lian 2na sung. La hoih mahmah khat hong phuak in, tua la hoih mahmah hong sak khit dikdek, a la hong kiphuah khit teh, a tawpna tang khat bekbek ciangin ah tua Samuel masa a lian 2 a neu 11na lian na en leu cin. Tua la a man khit lian teh bang hong om hiam cih leh, Elkanah in ah ciah hi, ci. Tua in bang lak hiam cih leh, biakinn ah a va tun ngiat a, siampipa khut sungah a va ap ngiat pen Elkanah a na hi kik e. Hannah i piakna hi mah e. Ahi hang, kankuat thei, kankuat lo, kankuat lo ciang hi. A zi a itpa hi. Tua khit ciangin ah a innkuante kikhoppih tangtang a, biakinn a tun tangtang pa hi. Tua ciangin ah a zite, a tate tawh a tengkhawm pa hi a. Tua khit ciangin ah a tate Topa khut sungah Topa in a deih banga, a deihna munmun ah, a deih hunhun ah, a lungkim banga a zat theih nadinga a pia pa hi. Tua ahih manin hih pa in ah a zi kiangah, a zi maitang en gige in ah,